Nii, tere ka minu poolt, et hoiatan ette, et loomadest ja putukadest tuleb natukene vähem juttu, aga räägime inimestest, kes siis rahvusarhiivis või ütleme siis riiklikus arhiivinduses algusaastatel töötasid. Ja riikliku arhiivinduse sünniks võib lugeda 1921. aastat, mil siis arhiivikomisjon otsustas luua Tallinnasse riigiarhiiv ja Tartusse riigikeskarhiiv. Riigiarhiiv kuulus siis riigikantselei haldusalasse ja Tartus olev arhiiv siis haridusministeeriumi alluvusse. Sisuliselt oli siis riigiarhiiv mõeldud keskasutuste siis jooksva asjaajamisega tegelevate arhiivide keskuseks ja Tartus hoiti siis eelkõige sellist ajaloolist materjali. Ja rääkides arhiivinduse, rahvusliku arhiivinduse sünnist, ei saame kuidagi mööda minna Arno Rafael Sederbergist, kes siis oli rahvuselt rootsi-soomlane, tuli siis Eesti Vabariigi algusaastatel Tartu Ülikooli vedama nii ajalooteadus kui ka arhiivindust. Ja ta lahkus Eestis 28. aastal, kuid jäi seotuks Eestiga ka hilisemal perioodil korraldades Eesti-Soome ajaloopäevi näiteks. Enamus kindlasti on kursis, et Tartus siis see keskarhiiv sai asuma Tartu Ülikooli siis ühiselamus, mis oli 1904. aastal valmis ehitatud ja 21. aasta siis 16. mail asus siis arhiiv tööle abijuhatana. Hakkas arhiivi vedama Friedrich Niinevee ja tema abilisteks olid siis raamatuköitja Peeter Jaan ja üliõpilane Paul Brandt. Ja lisaks siis arhivalide korrastamisele ja sisustamisele pidid nad tegelema mitmesuguste tegevustega, nagu remont, valgustuse paigaldamine, mööbliga sisustamine ja muud sellised tööd. Ning aegalt palgati ka siis ajutustööjõudu, kes siis vastavalt ministeriumi võimalustele siis palgati, nii et seltskond oli mingitel perioodidel üsna kirju. Kindlasti tuleb tähtsustada ja rääkida Friedrich Niinevest. Ta oli siis Eesti arhivar, õppis Tartu algkoolis Rannu Kihelkonna koolis ja Peterburi kadeti korpuses. Ja 1874. aastal töötas ka Venemaa keisiriigi mereministeriumi statistika osakonnas ning oli Vene laevastiku ajaloo koostamise komisjoni liige. Sajandi vahetusel määrati Niinevee mereministeeriumi keskarhiivi abijuhatajaks, õppis siis sajandi vahetusel ka Peterburi arheoloogia instituudis arhiivindust, omandades siis etnograafi ja arhiivisti kutse. Niinevee asus väga aktiivselt siis tegelema ka arhiivide ehitamise ja sisustamisega, et tema kavandite järgi ongi siis mereministeriumi arhiiv ümber ehitatud, samuti alustati Peterburi linnavalitsus arhiivi ehitamist ja Venemaa peastaabi sisseseadmist. Samuti osales Niinevee siis ka Riia linna ja Liivimaa kubermangu arhiivide rajamisel. 20. aastate alguses tegutses ta siis Eesti valitsuse esindajana Moskvas reevakueerimise komisjonis ja eelkõige oli tema ülesandeks siis Tartu Ülikooli varat tagasi tuua. Ja 21. aastal asus ta korrastama Tartu Ülikooli arhiivi ja riigikeskarhiivi. Ja nagu eelpool mainitud, oli ta siis arhiivi asejuhataja 21. kuni 25. aastal. Ja esitas ka projekti, mis teoks ei saanud, et uus arhiivihoone oli planeeritud siis asuma Tähtvere parki. Suri 29. aastal, ning on maetud rannukalmistule, et siis Rahvusarhiiv ja arhivaaride ühing paigaldas illuti ka väärika auaplaadi rannukalmistule. Teine tähtis tegelane, mis eelkõige on seotud konserveerimise säilitamisega, on Peeter Jaan. Et tema oli siis professionaalne raamatuköitja ja juba 14 aastaselt tuli ta õpipoiss siis Laakmani trükikojas ja töötas siis raamatuköitmise osakonnas
hiljem Tartus veel Snakenburgi trükikojas ning hilisem tööaeg oli ta seotud Peterburiga, kus siis töötas ligi 24 aastat kahes nimekas trükikojas, Heroldi trükikojas ja Rasvešenje trükikojas. Ja Tartus tegi siis Peeter Jaan erinevaid köitmistöid, parandas, puhastas arhivaale ja samuti jäi tema tööülesannete hulka siis ka sellised tegevused nagu temperatuuri mõõtmine hoidates ja rotilõksude paigaldamine. Nii et loomateema tuli sisse juba. Siis 22. aastal on Keskarhiivi siis kulude nimekirjast võib leida järgmise oste, et osteti siis nii papereid, kalinguri, kliistrijahu, raamatuköitmislaudas ja rotilõkse, termomeetreid, tolmulappe ja hämmastav on, et 22. aasta aprilliks oli Peeter Jaani töö tulemusena juba Tartu Ülikooli arhiiv, Riia Rootsi arhiiv, Riia ringkonna kohtu aktid, Kuressaare rüütelkonna arhiiv, ise näete sulgudes seda töömahtu, et kõik oli siis ära kuivatatud, puhastatud allitusest ja kõik ka korralikult riiulitele seatud. Peeter siis Jaan elas koos naisega arhiivis, et seal oli mitmeid kortereid ja teisel korrusel paikneski siis nende tööruum ja ka eluase. Ja paraku tabas teda kopsutuberkuloos nagu paljus inimesi sellel perioodil, nii et pärast tema surma Lesk siis müüs ja andis siis kõik töövahendid arhiivile. Ja kokkuvõttes võibki Peeter Jaani nimetada esimeseks asjatundlikuks säilitajaks restauraator-konservaatoriks nii Keskarhiivis kui arhiivinduses laiemalt. Ja siin on teil näha siis ka tema tööruum. Osa sellest ruumist ei ole peale jäänud ka üks fotole, kus olid just tema siis köitmise tööruum. Ja Niineve puhul võib kindlasti öelda ka, et tegemist oli väga targa mehega ja tema arhiivi, isikuarhiivi uurides õnnestus leida väga oluline selline juhend, materjal, instruktsioon arvatavasti 22. aastast, mille pealkirja oli siis instruktsioon kahjustada saanud dokumentide parandamise kohta. Et see oli siis rootsi keelest saksa keelde tõlgitud õpetus, kus oli siis kirjeldatud üksik asjaliselt, kuidas siis restaureerida niiskuse kahjustusega paperalusel dokumente. Tuli kasutada siis Jaapani paperit, siidimarlit, jahukliistrit ja oli ka juurde pandud aadressid, kust neid töövahendid ja materjale hankida saab. Ja paperit siis sai tellida Taanist ja siidimarlit Prantsusmaalt. Ja teine tähtis juhend materjal, mis õnnestus ka üles leida, oli siis 22. aasta Oxfordis ilmunud Hillary Jenkinsoni tuntud arhiivinduse käsiraamatu eestikeelne tõlge. Et see oli väga tolleaegselt väga kaasaegne siis materjal, mis oli tuginenud siis nii Suurbritannia, USA, Prantsuse, Rootsi arhiivide, muuseumide, raamatukogude senistele kogemustele. Ja seal oli samamoodi, soovitati siis kasutada siidimarlit, Jaapani paperit, kaltsupaperit, paperdokumentide konserveerimisel ja nahkuhoidjate restaureerimisel siis nahka, pergamentürikute parandamisel pergamenti ja pitserite puhul vaha. Ja liimidest eelistati siis kasutada maisi või harilikust jahust valmistatud kliistrit ning paperi tugevdamisel ka liimivedeliku, mida saadi siis pergament tükikeste keetmisel veega. Ja 23. aastal palgati siis Keskarhiivi tööle siis Peeter Jaani töö jätkajana Helmut Rammo. Ja tema oli siis Tartus Bergmani trükikojas õppinud. 17. aastal võeti siis ta vastu Tartu raamatuköitjate meistrite kogu selliks. Ja ajutise tööjõuna palgati veel 24. aastal ka Emil Mosin,
kes oli siis Tartu raamatuköitjate meistrite kogu ametivanem. Ja nagu eelpool oli ka juba mainitud, et lisaks võimalustele palgati regulaarselt siis lisatööjõudu. Ja nende, ütleme, tihedasti käisid arhiiviallikatest läbi sellised nimed nagu Voldemar Kipastu, Elisabeth Lents ja Helene Parts. Ja see tuumik töötas siis ka veel 40. aastate alguses arhiivis. Ja põnev on muidugi ka jälgida seda, et juba 20. aastate alguses kasutati tolmuimejaid, mida siis sai Tallinna firmast, Kapsi ja Ko, ja tollal oli siis kaks põhifirmat, mis pakkusid oma tooteid, Nelfisk ja Santo. Nii materjalides siis kasutas Keskarhiiv 20. aastate alguses siidipaberit, mida saadi Lyonist, jahukliistrit ning Jaapani siidipaberit, mida osteti siis esmakordselt 23. aastal juba Kopenhaagenist Axel E. Amoti firmast, mis oli väga tuntud firma juba 19. sajandi keskel. Ja nii nagu Postimees kirjutas 28. aastal, oli see Jaapani paber pärit Tokiost. Ja võib öelda, et viimane tellimus ja arve on siis maikuust 1940. Ja kuna raamatu köitmine ja ütleme, konserveerimine, restaureerimine nii tähtis, et esmakordselt 24. aastal oli juba ka eelarves see tegevus või valdkond toodud ära eraldi punktina. Ja eraldati siis 50 000 marka 24. aastal ja sellega loodeti siis parandada kuni 715 köidet. Ja kust siis said tollal siis restauraatorid, konservaatorid materjale lisaks välismalt, siis kohalikalt kaupmeestelt loomulikult. Ja siin on toodud teile ka pikk nimekiri, ma hakka kõike ette lugema, nii et peamiselt siis on siin tegemist kõik Tartu kohalike kaupmeestega, nii et saadi nii erinevaid pabereid, marmorpabereid, liime, siis riiet, joonlaud ja ka erinevaid siis köitepresse ja töövahendeid. 25. aastal oli eelarve samamoodi 50 000 marka, aga siin olid juba toodud ära ka siis materjalide kogused, kui palju siis osteti või planeeriti. 12 kilo kliistri jahu, siis 300 lehte Jaapani siidipaberit ja 37 meetrit siidimarlit. Ja huvitava faktina leidsin ka arhiivi allikatest, et 25. aastal hakati siis kasutama esmakordselt pulverisaatorit. Ja sattusin kui ühe väga põneva leiu peale, et siis selline arhiivis olev Keskarhiivi pearaamat, kus oli kõik raamatupidamine sees väga detailselt, et siis sealt tuli välja, et 1. juulil 1925 oli tehtud sissekanne, et meie siis Keskarhiiv maksis Stockholmi riigiarhiivile 48 krooni ja see oli siis Valjala kirikuraamatu köitmise ja parandamise eest. Nii et kuna Rootsi pool tegi ettepaneku vahetada arhivaale eri riikide ja arhiivide vahel, siis oli vaja need eelnevalt restaureerida. Ja ettepaneku saata siis Valjala kirikuraamat Rootsi restaureerimisele tegi siis jälle Friedrich Niinevä. Ja Rootsi toimetas selle siis kirikuraamatu Tartu Ülikooli kunstiajaloo professor Helge Tšelin, kes oli siis maali restaureerimise taustaga, töötas nii Eesti Rahva Muuseumis kui ka Pallases ja juhtis Tartus toomkiriku varemete arheoloogilisi väljakaevamisi ning Karjaridala kiriku restaureerimistöid. Ja Rootsi tagasi jõudes rajas ta koos abikaasaga siis Värmlandi konserveerimisasutuse, kus restaureeris koos abikaasaga siis altari kappe, epitaafe ja kantsleid. Ja põnev on ka teada, et selle liini juhendamisel kaitsid magistritöö kolm üliõpilast siis Eestis. Kunstiajalane Voldemar Vaga, kunstiajaloolane ja muinsuskaitsja Elspet Markus ja hilisem Tallinna linna juhataja Epp Siimo. Ja
see töö, mis on üleval poolsel slaidil näha, kannab ka Stockholmi siis riigiarhiivi Köite koja templit aastast 1923 ja allpool on siis võrdlusena toodud siis meie restauraatorite poolt siis konserveeritud köide. Nii et see andis kindlasti palju inspiratsiooni ja selle tõenduseks ongi, et pärast Stockholmis saadud seda Valjale kirikuraamatut osteti kohe siis ka Siidi Marlit Tartus Raudsepa kauplusest. Ja hiljem siis hakati ostma seda Lyonist Clerc Renault firmast. Tähtsal kohal oli taas kasutus, et midagi jälle uut ei ole. Et 23. aastal õnnestus siis riigikontrollist saada Tartu siis osakonnast 5650 raamatukaant, mis läksid ilusti jälle uuesti käiku. Ja ka see teema leidis kajastust Postimees, millest oli põttu, et pealkiri oli siis Postime artikkel 28. aasta veebruaris Sandarmeeria arhivalid keskarhiivi tööst ja tegemistest, kus siis märgiti ära, et saadi parandusmaterjalina siis Lyonist siidi ja Tokiost pärit siit paperit. Ja oluline on ka veel, mis oli ka täitsa üllatav, et on siis märgiti ära, et ka selleks saaks oli olemas juba elektriline liimikeetja. Ja toonitati, et see aitas siis vältida ja vähendas riske, et puhkeb tulekahju. Et oli teada juhtumid, kus ikkagi sellest võis tulekahju tekkida. Otto Liiv, et noor ajaloolane, kes tuli siis keskarhiivi 29. aastal, kellest sai siis pikaajaline juht, andekas ja väga toimekas, nii et tema pööras palju rõhku siis just õnnetuste vastasele tegevusele, siis arhivaride kopeerimisele, samuti arendas edasi köitmist ja siis arhivalide parandamist. Ja tema võttis ka tööle 32. aastal siis Voldemar Kipastu restaureerimistööle. Samuti Otto Liiv taotles korduvalt uue arhiivune ehitamist ja tegeles arhiiviseaduse tulevõtuse säilitusvaldkonna siis arendamisega laiemalt kuni haigestumiseni. Ja oluline on, et ta pidas väga tähtsaks ja loomulikuks, et kõik sellised riikliku tähtsusega sündmused saaksid kajastatud olema siis riigiarhiivis või keskarhiivis fotodena ja tuleks ka osta kokku kuulsate fotograafide siis töid üle Eesti. Tegeles siis koostöös ERMi direktor Linnusega filmide kogumise ja korraldamise temaatikaga. Tänu nende koostööle siis otsustas arhiivi nõukogu, et riikliku tähtsusega fotode arhiiv peab asuma Tartus keskarhiivis ja filmimaterjal Tallinnas riigiarhiivis. Tähtsal kohal oli Otto Liivi puhul ka kirikuarhivalide füüsiline seisund, säilitustingimused, nii et sageli siis konservaator keskarhiivist tegi siis ka sellist konserveerimistööd nendele kirikutele. Ja samamoodi siis huvitav ja põnev oli lugeda, et Otto Liiv pani väga suurt rõhku ka sellist, et tähtsate dokumentide puhul, et millised paperid tuleks kasutada, millised tinte. Ja ta andis ülevaate siis arhiivinõukogus ka teiste riikide kogemustest ja vastav komisjon isegi moodustati Eestis. Ja Otto Liiv tegi samuti ettepaneku ehitada siis väärtuslikemat arhivalide hoidmiseks, biokahjustustega arhivalide töötlemiseks eraldi kaasikindad ruumid. Kahjuks jäid need ruumid ehitamata, ja biokahjustustega siis arhivaale töödeldi ERMis. Ja nagu pildilt näha on ka veel, et suurtnemate siis kaartide jaoks hangiti spetsiaalne seadeldis, mis oli võimalik siis oli riputada, mille abil oli võimalik riputada siis kaarte ja hoida siis väiksemad olid riiulitel. Üks põnev
fakt veel arhiiviallikatest selgus, et 33. aastal viidi keskarhiivis läbi siis sellised, ütleme, tulevastase immutusainega siis arhivaalide või noh, ütleme, näidiste siis materjalide siis immutamine. Firma siis Celloni poole pöördus Otto Liiv ja nad siis valisid sarnaseid pabereid, parandusmaterjale, kasutasid erinevaid tinte ja kontrollisid siis, kuidas siis need materjalid põlevad ja selgus, et selle immutusainega töödeldud materjalid ei põlenud, vaid sööstusid. Ja Cellon Filma ei annud loomulikult koosisaineid välja, siis Otto Liiv saatis Tartu Ülikooli keemia laboritesse uurimiseks, et saada teada, et millega siis tegu on. Et vastavad ained, mis avastati, on teile siin kirjas ka. Ja kuigi immutusainet ei võetud kasutusele, siis näitab see ikka seda, et keskarhiiv oli täitsa avatud uutele siis arengutele. Ja siin on pildi peal näha siis foto ühest bukletist, mis arhiivis on, mis siis reklaamib seda Cellon firma siis tegevust ja tooteid. Et tegemist on ühe siis Saksa selle Saksa siis panga arhiivi töötlemisega, siis immutamisega. Eksponeerimine, et see oli ka väga oluline ja siin on jälle pillil näha väga hea ja lihtne moodus, kuidas kinni katta siis tekstiiliga, et nagu kardinat lükkad ette, kui kedagi ei ole ja siis iga osaline saab ise siis need liigutada. Ja siis kopeerimine, et kui algselt kuni 30. keskpaigani osteti seda teenust väljas, siis Edward Sellekese siis firmast, siis 35. aastal muretseti väga kaasaegne fotostaat Londonist. Nii et see oli tõeliselt selline revolutsiooniline sündmus ja hästi kiiresti siis mõne minuti jooksul oli võimalus saada siis kõige väärtuslikumat ürikutest koopiaid. Siin on ka pildil näha siis, et vuntsidega mees on siis Edward Kiisla ja Helmut Rammo siis on teine mees, kes siis kahekesi on selle masinaga töötamas. Ja võimaldas ka siis, Kiisla tegi siis sellise seadeldise, oli võimalus siis rippuvas asendis ka hästi suuri kaarte pildistada üles võtta. Arhiiviseadus ka, et väga oluline, 1935 võeti vastu, üks eesrindlikumaid arhiiviseadusi üldse tollal Euroopas ja seal olid ka väga hästi kirja pandud säilitusnõuded, tulevutusnõuded, samuti, et on vajalik arhivale puhastada, parandada ja kui on väga kehvas seisus, siis piirangud panna peale. Ja seadus reguleeris ka siis eravaldustes ja vallaarhiivides olevate arhivalide kaitset. Ja kui omanik ei täitnud nõutavaid säilitustingimusi, siis oli arhiivil ka õigus need ajutiselt endale hoiule võtta. Ja arhiiviseadus jaotas ka tähtsuse järgi arhivalid kolme liiki alaliselt säilitatavad, 15 aastat säilivusega ja ajutise asjaajamisega seotud arhivalid, mida võis 5 aasta möödudes hävitada. Ja väga põnev on see, et ajalugu teeb aegalt sellised uskumatud keerdkäike. Nimelt 21. septembril 2020 andis siis Arno Sederberi tütretütar, kes on museoloogia professor Lundi ülikoolis, andis üle oma vanaisa siis doktoride kaitsmise tunnistused, mis olid nii siidil kui pergamendil ja siidi osas saime abi siis ERMi spetsialistidelt, kuidas neid paremini hoida ja selitada. Mõne sõnaga ka riigiarhiivist, et praegu on olnud väga jutt Tartu keskne, et riigiarhiivis olid siis peamiselt selline uuem materjal, mis siis 15 aastat toiti Tallinnas ja hiljem saadeti siis need alaliselt säilitamiseks Tartusse. Ja tingimused Toompeal loomulikult ei olnud üldsegi head, et need ruumid olid kuni 25. aastani olid kütleta
ja ventilatsioonita ja veet ei olnud sees. Ja 25 aastal paigaldati sinna keskkütte, tehti hädavajalikud parandustööd. Ja 30. aastal töötas 6 ametnikku, neist üks oli siis ka riigiraamatukogu heaks töötaja. Ja 35 oli seal juba 14 ametikohta, sellest 2 siis tegelesid säilitamisega. Ja selline oluline sündmus leidis aset 38, kui Toompea hoone siis läbis põhjaliku uuenduskuuri ja isegi siis meedia kirjutas, et esimesel korrusel paikneb arhivalide puhastusruum ja milles asus siis tugevajõuline exhauster, tänapäeva mõistes tõmbekapp, mis ajakirjanduse sõnul imes arhivaalidelt viimsegi tolmu kübeme. Ja veel keerkäikudest, mida ajalugu on meile nagu siis ette pannud, et võib öelda, et 24. kuni 40. aastal allus siis riigiraamatukogu, rahvusraamatukogu siis riigiarhiivile ja siin on vasakul pool siis on teil 38. aasta siis renoveeritud Toompea arhiivioone. Keskel seisab siis direktor Gottlieb Ney, kelle alguses oli ka siis raamatukogu. 88 on juba tuttav foto kõigile siis rahvusraamatukogu ehitamisest. Ja kui kõik hästi läheb, tänapäeval väga keeruline ehitada rahade puudus, kõik on sellega kursis, et siis saavad arhiiv ja siis raamatukogu taas jälle kokku vähemalt ühtse hoone näol. Lühidalt räägin hästi kiiresti veel Delagardii käsikirjalise kogu siis konserveerimisest. Väga väärikas kogu, ülikooli raamatukogu juht siis palus ja taotles raha ja palus keskarhiivil siis see kogu köita ja samamoodi siis teha paperiparandused. Kuna raamatukogus oli väga vähe inimesi ja vastavad spetsialiste polnud, siis tuli see tellida loomulikult keskarhiivist. Ja tingimuslepingus oli, et raamatukogu ostab ise kõik konserveerismaterjalid ja maksab ka siis töötundide eest, mida konservaator teeb keskarhiivist ja elekter, jälle tänapäevane teema, et ka elekter oli arvel, et see tuli kõik kirja panna, mitu, ütleme, kui palju elektrit raisati. Ja siin fotol on näha siis tagumise tagapool siis on Helmut Rammo ja ees on siis tema õpilane Voldemar Kipasto. Kipasto tegi mitmeid kordi siis ülikooli raamatukogule köitmistöid, vastavad arved on siin näha, siis materjali telliti täpselt samamoodi, nii nagu keskarhiiv oli tellinud, siidipaperit Kopenhaagenist ja siis krepeliini siidimarlit siis telliti Lyonist ja Prantsusmaalt. Nii ma lasen siit kiiremini, kuna ma olen juba ajas kohe üle hakkan minemas. Siis liime ja kohalik, muid materjali saati koha pealt. Samamoodi, nagu näha, on formaliini valituskahjustusega siis raamatute töötlemiseks, nii et vastavad arved ja kõik aadressid on siin ilusti kenasti näha. Samamoodi nii pappi kui ka siis liimi, mis köitmisel läks jälle siis põhiline koht, kus saadi oli siis kaubahoov ja siis suurturul paiknevad firmad. Ja siin on ära toodud siis vasikanaha. See on uskumatu, et kõik need arved olid alles. Et see on juba suur üllatusel üldse, kõik arved on alles. Et vasikanahka saadi siis näiteks firmast Klompus Tartus ja muud siis paelu ja niite saadi siis puiati firmast Poetänav 6. Ja väga usaldusväärne suhe oli kahe asutuse vahel, nii et Rammo hakkas varem tööle, kui raamatukogul oma materjalid kätte saanud, ehk siis hiljem arveldati tagantjärele. Ja siin on näha siis Rammo raport, kus ta kirjutab, et ajavahemikul siis 1. oktober 36 kuni 25 veebruar 37 kokku töötas 266 tundi ja töötas siis 100 wattise lambiga. Nii et kõik oli piinlikult kirjas, kõrval on ka veel arve, et
siis Eesti Panga kaudu siis toimus arveldamine. Ja lõpetuseks mõned kaunid pildid siis restaureeritud ja köidetud siis Telakardi käsikirjadest. Vasika nahka kasutati, siin on detailsemalt näha siis hallituskahjustusega sisubloki lehtede parandamine, et siin on kasutatud siidimarlet, jahukliister liimina, siin on hästi jõhukene koopia paber, mida ka Kopenhaagenist osteti, siin samamoodi. Ja see koostaja jätkus 37. aasta sügisenigi, nii et, et ja lõpetuseks veel huvitav fakt, et, et kaks isikut, kes koostajad tegid ära Bukso, siis raamatukogu juhina ja, ja siis Helmut Rammo konservaatorina olid ainukesed, kes oma asutuses olid siis välisriigi autasusi saanud. Nii et, et Bukso sai siis Rootsi Nordstjerna kolmanda riigi siis aumärgi, mille, mis anti üle siis ülikooli 300. juubeli puhul ja Leedu Vürski Diminase kolmanda liigi aumärgi ja Helmut Rammo sai Läti vabariigilt siis 10-aastase mälestusmedali, tänumedali, kuna ta võttis osa vabadussõjast, vabastas Lätit. Ja nii mõlemad mehed, nii Bukso kui Otto Liivi panus on väga suur, tolleaegsel siis ütleme raamatu ja dokumentide siis säilitamisel ning miks see 47. See lõpuaasta on valisingi selleks, et nii materjalid said otsa kui ka Helmut Rammo lahkus ise õigel ajal, et, et oli hinnatud spetsialist, aga see vabadussõjas osalemine oli tallegi ilmselt määrav, et läks talu pidama ja kellel on siis veel sellist suuremat huvi rahvusarhiivi siis säilitustegevuse vastu, siis võib leida seda kõike tunast ja kuna meil üks kõneleja on ka Matti Martin, et siis tõin näitena ka veel tema tegevusest ühe väikse killu, nimelt 88. aastal tema teostas siis meie putuka uuringud siis arhiivis. Nii et minu poolt on kõik, tänan teid tähelepanu eest ja vabandan, et üle läksin natuke. Ei ole üle. Aitäh põhjaliku ettekande eest ja väga head illustratsioonid, kõik oli väga hästi näha. Kas on küsimusi? Ja tervist. Rene Haljasmäe Pallasest. Aitäh, tore esitlus oli just ühes küljest siis ajalugu, teises küljest tulid välja need materjalid, mida kasutati, kus need saadi, et väga hea. Aga minul tekis küsimus selle taaskasutuse juures, et kas, missugused need kaaned olid, mis siis taaskasutusele toodi või võeti? Ja kas kuskil seal arhiivi pildis kajastub ka, et on olnud poolnahk või mingi kartonkaaned või, või missugused need välja nägid? Hetkel ma võin öelda, et et ma leidsin lisaks sellise fakti ajaloolistest dokumentidest, et neid kasutati ja saadi. Aga mul ei ole infot, ilmselt on väga keeruline leida niimoodi siis säiliku põhiselt, et mille puhul vahetati välja, mille puhul kasutati, nii et see nõuaks nagu lisauurimist, et jah, selleks aega ei olnud. Aga see on kellegile teisele siis võib-olla huvitav valdkond uurida. Selge, aitäh. Veel küsimusi? Ma küsiks ühe küsimus ise ka, et mis oli nagu kõige üllatavam leid, et võib-olla mis on, mis kõige rohkem üllatas, võib-olla positiivselt, negatiivselt, midagi kogu selle uurimuse käigus, mis oli kõige? No suur üllatus oli, kui mõned mäletavad, kunagi ma rääkisin ühel ka teadusseminaril ajaloost just ja seal olid kõige vanemad allikad 38. aastast, kus olid konserveerimis nagu meie mõistes aruanded, kus oli väga detailselt kirjutatud, mida kasutati ja eelarved ja asjad, aga noh, ma ei esiteks ei arvanud, et ma jõuan ka kohe arhiivi loomisin, et kolm inimest ja nende hulgas üks tähtsamaid oligi siis võib öelda säilitaja, restauraator, konservaator, et juba see oli väga, väga huvitav ja oluline, aga noh, üllatav on see, et nii palju materjali tuli välja ja just selle Telakardi siis kogu konserveerimisel oli see, et praktiselt kõik tšekid, ostu tšekid, kõik on alles.
et noh, sai sellise tervikpildi, et see oli juba väga meeldiv üllatus.